Abantu bane bashobora gutoza indero umwana kugira ngo azagire kazoza keza. Umuntu wa mbere ni Imana Data mushobora byose, dushe dukoma amashi. Umuntu agira kabiri ashobora gutoza indero umwana ni ababyeyi. Iyo tuvuze ababyeyi si mama papa, ni bose hamwe, mama papa, abo bantu baharurwa nk'umuntu umwe. Sawa, turiko turajana. Umuntu agira kabi gatatu ashobora gutoza indero umwana uwo ari we wese ni abarezi. Ko mudakomeye amasha abarezi? Abarezi ni kuvuga ngo abarimu bo kw'ishure, abarimu bo kw'ishengero, pastori, abarongozi, abo bose tubashira mu mugwi w'abarezi canke abavyeyi. Dukoma amashi menshi. Uyundi muntu agira kane arekuriwe gutoza indero umwana uwo ari we wese ninde? Umuntu uwo ari we wese agusumba. Twiyumviriye gutegura igikorane cy'abana cyo gwaruka kuri FMC kanasinda, nibwo Burundi bw'ejo, ko abana bakure mu gakiza babyiza kurusha. Iyo bakure mu gakiza harimo impano nyinshi, hari kubaha no kurabubaha ijambo ry'Imana. Twiyumviriye gutegura igikorane cy'abana bivanye n'ingene n'amashinga atandukanye. Twarabiye ngo nishengera FMC Kinama, twatumiye ugwaruka kw'amashenga yose eka n'abana bose bishobose bakaza, kuko iyo bari hamwe bagira inguvu, iyo bavuga ijambo ry'Imana bari hamwe bose barabinezerwa cyane. Ego muri kazoza abana ba FMC Kinama ndetse n'abandi twe muri kazoza ko bagira ubumenyi mu kumenya ijambo ry'Imana, mu kubaha ijambo ry'Imana, mu kubaha Yesu Kristo, bagakora mu gakiza byo babyiza kurusha. Abana barakurikije ibyo twabateguje koko, nukuri ndashimira Imana, ntishikara kuvuga ati cyubahiro n'icimana. Abana hariho ijambo dukunda kubigisha, ijambo riri mu migani 10 igice ca mbere umurongo wa mbere, niho havuga ngo umwana w'ubwenge anezereza se, ngo ariko umwana w'igipfu ngo ababaza nyina. Iryo jambo turakunda kuryigisha abana cyane. Ego abana bacu turakunda kubigisha kubaha, guca bugufi na cyane cyane n'urukundo. Mu bisanzwe abana urabona ibyitwa amajambere byarabaye byinshi cyane cyane, amafilme arakunda gutwara abana cyane. Amafilme arakunda gutwara abana cyane kuko hari benshi bakina amafilme y'ibyisi, umwana ugaca usanga indero yayitereye hariya anye yirigwa. Rero nka twebwe nk'abari mu bishengero ab'Imana yateye iteka, turagerageza kwegeranya abana tukabigisha ijambo ry'Imana. Twohimiriza abavyeyi batarazana abana babo ngo babashire mu ishengero maze bige ijambo ry'Imana ko bo barungika, kuko ijambo ry'Imana niwe mutsima w'ubugingo, kandi umwana akuriye mu ijambo ry'Imana akura ari umwana yubaha, akura ari umwana w'amasezerano, ni umwana aba ava mu kintu kizima mu bisanzwe, haba mu ishengero haba mu gihugu. Ni umwana usanga akuranye indero runtu, ugasanga wa mwana yitejeje imbere gusumba. Inyigisho nuko bavuze ijambo ry'Imana, nuko twarose ubushimwe, nuko twabuze imirongo tuzi mu mutwe. Abana bareke kugabira ababyeyi babo, kandi ntihagire umwana aza araca hejuru papa we ariko arakora ikintu, nkuko ariko ararora televiziyo cyangwa ariko arafungura. Ngiye kuza ndumvira sinzosubira kugaba. Batubwiye kuza turumvira abavyeyi, nk'ubu haja abashitsi ntituzoze turafata telekomande dukuraho ibintu bariko bararaba. Ira nk'abana batumvira abavyeyi nogenda ndababwira, no munsi numvise ijambo. Nkagenda ndabanura kumvira abavyeyi, burya biba vyiza. Inyigisho baduhaye zari zimeze neza rwose, kandi zatwigishije twebwe abana. Abandi abana murandabahanura mwumvire abavyeyi banyu, kandi mwubahe, muze murubaha n'ababasumba. Abakobwa tungana twobahanura ko nimuzosubire kandi kuza murakina n'abahungu, cyangwa kuza murafyina n'abahungu ari mwijoro. Muze muratekereza, kandi rero muzoze murafatikaye mwiga.